MacDonald had a farm. Ayaw. Oh no. Ayaw. Hawakan mo yung Wala cellphone. pa yung cellphone natin. Yehey! Yehey! Kailangan na perform. Yehey! Wow, galing ni baby. May taga-perform. Wow! Very good ang baby ko. Wow! Galing, ah! Wow! Sawa ka na agad. Ang pugi! Galing. Ay! Bagong gupit ni Rabay. Bilis maghaba ng hair. Kailangan itong iksian. Nasaan? Basta wag Ito, lang ito. iksian yung tops. Yan, parang ganyan. Yan nga, ganyan yung style. Basta wag lang itong iksian. Kasi ito maiksi yung taas, pero yung gilid lang yung kuhain nito. Again. To watch na. Pangalawang gupit. Manabala na. Second time na gupit. Yan na, ganyan. Okay na ito. Second haircut. Bili namin yan sa SM. So, yan yung pambili namin shoes sa SM. Ganito, wala pa kasi siyang ganitong shoes yun. Size 26 pa na si Bibid. Kasi ito, wala pa siyang ganito eh. Wala siyang ganito pa. Ito pambili namin shoes. Yos! Naano siya sa tunog. Sa tunog yan ay ilas. Sige na, ayaw mo na. Oh. Ayaw mo na, baby. It's okay! Ayaw mo yan. Ririnig niya kasi yan. Ayaw. Gunting lang ang gusto. Sige na. Ba't naiilas ka na ngayon? Ano sa'yo? Ayaw na. Ibang mood Hindi, naman. gunting ng gamit. Gunting na, pero naiilas na. Ayaw magpaano. Lama. Ayaw mo to eh. Lata sa mood. Dapat. Naboy, ayaw. Natanggal yung kamay na. Yung maganda dito. Hindi, baka hindi niya, no? Exciting yung pinapapanood, no? Para mawala yung focus. Yan, tutugan. Ay, may paano talaga eh. Pati kaya ano. It's okay! Iya-iya-yo! Ayaw. Oh, MacDonald had a farm. Ayaw. Oh no. Ayaw. Nag-aayaw na. Tayo ka na lang. Bakit kaya na rin kami nun eh? Baka mag-bal. Hawakan mo yung Wala pa cellphone. yung cellphone natin. Bago lang siya sa ngayon. Had a farm. Iya-iya-yo! Yehey! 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 Kailangan na perform. Yehey! Clap, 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 clap. Clap. Ganda ng buhok. Yay! Yan! Yehey! Yay! Clap, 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 clap. Eh, yan. Yay! Wow! Yes! Wow, galing ni baby. May taga-perform. Wow! Very good ang baby ko. Wow! Galing, ah! Wow! Ganda! Wow! Hey! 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 Wow! Yay! Wow! It's okay! Yehey! Yehey! Clap, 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 clap. Galing ni baby, oh. Wow! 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 Nakatayo na naman yung buhok ko dyan sa kaliwa. Wow! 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 Ah, ay! Ay, pogi ah! Wow! Wow, pogi! Wow, galing! Wow! Galing! Wow! Sawa ka na agad! Ang pogi! Tignan mo! Oh! Oh! Ano to? Wow! Gwapo! Ang ganda ng haircut ng lalaking lalaki. Ah! Wow! Ayan na, violet! Red!
Yan o. Orange, yellow, green, Green. blue, Blue. indigo. Ang pugi na baby, grabe. I love the rainbow. Laki mo. The rainbow. I love the rainbow. Ang galing. Orange, yellow, green, Ang linis to. blue. Galing. Yun ang malinis. Ang galing. Pugi talaw. Oh, lalo ko pumugi. Oh. Wow. Wow. Ay, Nana. Wow. Wow. Ang galing. Hala. Sabing ano to ah. Wow. Woo. Laban ni Bali ng sobra. Wala talagang laban. Phonics. Phonics. Namugtay pa rin ako. Wow! Ang galing. ah. So pugi naman. Wow. Phonics. Phonics. Wow! Wow! Tignan mo mo. Kinakatihan na. Wow! Ganda. Bagay sa kanya yung medyo may bangs, no? Oh! Kinakatis. Sabi ka lang. Yehey! Nakakatay natin. Yee! Wow! Phonics. Phonics song. Phonics. Apple. Apple daw, apple. Apple! Phonics. Phonics. Galing. Kasi na lang dito lang. Wow! Wow! Ang big boy mo na po. Sunod. Palapit natin. Konti na lang po. Ganawan. Clap, clap, clap! Attention. Attention. Clap, clap, clap. Ano? Wow! Ching, Ay! ching. Ala! Grabe! Oh, Ano tinan yun, mo. babe? Baby, ano ko? May kaya pa siya sa buhok. Ayan. Ayun na, baby, ano ko, look. Look, look. Oh, look, oh. Oh, stop, Ah, stop. galing! Wow, galing! Chap. I'm so happy and nothing's gonna bring me down today. And dance, I can hang out with my friends. Wow, a picture of the sky. Galing! Oh. Hindi, oh. Upside down, Ooh! I'm gonna try. I'm so happy. Oh, baby. Oh, so Sabayan yung pagkain. happy. Ano yung attention? Jump! Grabe, ang pugo naman ni Moho. Hindi naman ito, ay. Hindi naman ang haircut, ay. Konti na lang po. Kasi Ito na lang. Konti na, last na lang, ah. Wala na. Oo. Si Pacquiao. Kita mo yan? Sige lang bro. Oh, sino ang si Miss Rachel? Oh, yan si Miss Rachel, oh. Oh. Magdala sa akin ng box bro. Oh, baby, oh. Oh, ayan na. Ayan na. Wow! Ayun na, oh. Oh. Ayun na. Oh. Oh, done. Oy, ayun na, oh. Ay, guwapo. Oh. Ayun na, ayun na. Oh, wow. Wow. Happy. Ayan na. Bingo! Bingo na. We had a dog and Bingo was his name. Wow. I-N-G-O and Bingo was his name. Grabing effort ito, guys. I-N-G-O B-I-N-G-O B-I-N-G-O. Wow!
Wow. Ay. Oh, sige oh. Rapay, ay, gusto ko yung rapay, oh. P-I-N-G-O and Bingo, what's his name? Uy na, oh. Si Bingo, oh. Si Bingo, oh. Nakazoom. Oh. Yan, nilinisin na lang. Grabe. Hindi ko na rin. Grabe. Oh, pugi naman talaga. Na-clear na. Lalaking lalaki, ah. Ang nagtangkad kang tingnan dyan ah. Nagkalingid ka dyan, Bibi, ah. Wow, pugi. Nagkamukha na kayo ni Daddy. Macy, Macy. Linig ka din. Pugi. Okay na, katong. What could you do? What you say? Ayun na, ayun na. Oh, yun na, elephant, oh. Oh, Bibi, oh. How do you do? La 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 la. Pugi naman ang haircut ni Mahal. Siya mo handsome. Kabilang side mo siya. Wow. Na to, last na. Wow. Yun na. Nasa side eye na kay Albert. Sabi, Wow. naiilas na. Wow. Grabe linis oh. Ganda naman ng gupit. Oh, poging-pogi. Side to side. This is turning around. Galing. Wow. Malinis na yung harapan na po. Angas. Ihaw na. Ah. Yeah! Gwapo ah. Tingin na ako, Bibi. Pati ng buhok niya, mas makapal. Mas makapal lang ang hair mo ngayon. Bibi! Kinakati na. Wow! Malabara tayo. Tara na. Pipicture ba ka? Di pa ka malinis. Baby. Malinis na tayo. Sige. Tingin kay Daddy. Look at Daddy. Yeah, nagpapapicture. Yeah. Ay! Clap, clap! Jump! Oh, jump! Wow! Makati na, love. Kinakati na. Sige na, labar na tayo. Para siya naka-fade na. Oh, ganda. Na naka-fade. Bibi. Umugal. Bibi. Dali na. Edad niya, nagugupit. Kinuha, ay, kinuha yung ano. Look at Daddy, baby. Parang di pang bata ngayon. Binata na. Ang binata. Pang binatang Baby. gupit na. Bye-bye. Rabay, look at. Yan. Baka yung Smile, dali. Oh, grabe naman si Daddy. Picture agad. Yeah. Nipisan na lang natin yung gilid. Wow. Yung gilid lang. Oo, yun nga. Sige na. Nagantingki. Tara, mabisa tayo. Bis na, maano tayo. Malikabok. Ay, malikabok na pati. Balahibo na pati. Mabuhok. Binata na ang gupit. Binata na talaga. Oh, binata na. Binata na agad ang gupit ni Mahal. Oh, saan punta dito, man? Bibi. Kung man na nakaburikat na ako. Gabi mo naman yung stage father. Stage dad.